Elles ont un métronome à la place du cœur. Elles font marcher les hommes, les heures, les heures, les heures. Elles sont jolies filles, tout sourire et tout miel. Mais elles vous torpillent et vous font quitter la terre pour le ciel. De la naissance, elles entourent le berceau et toute l'existence nous suivent sans dire un mot. Elles sont inexorables comme leur maman Thémis, déesse impitoyable qui tient les balances de la justice. Les heures se suivent et ne se ressemblent pas. L'heure du crime, c'est pas l'heure du repas. L'heure de la vérité, ce n'est pas l'heure de la joie. Les heures, avec les heures, on ne triche pas. Il en est d'agréable, ça casse sur le dos. Certaines sont minables, si ça cède dans le métro. Comme ça, sans y penser. Par contre, il y a leur Suisse qui ne se laisse jamais oublier. Elles ont un métronome à la place du cœur. Elles font marcher les hommes, les heures, les heures, les heures. Mais la plus ouvrière, celle qui a le plus de boulot, c'est bien l'heure dernière, surtout depuis l'invention de l'auto. La dernière heure ne visait autrefois les gouttes, les guéguerres, les gagas. Maintenant avec le compteur à 200, c'est la joie. C'est l'heure.